mi si draga, samo gazi zbog jeftina rada. Ti se ista došle firme, pjeva tavari petko sa njime. O moj krale, pusti grlo jako, ako ti je dok je smeji kako, jer te muči koji mene samo. To po svijetu sad se potrucamo, a bili smo domaćini fini i tako smo lijepo živili. Malo ko nas sada razumije, pogotovo ko izbjego nije, već uvrijedne nama šalju riječi, zašto njima što su izuzeci, naznicu ti nudiše smaraka, da mu radiš od utra do mraka, dok mi moja djeca meka žele, oni poji krmače debele, kada vide kravu na sokaku, gledaju je ko rođenu majku, kad mi moja krava na um padne, ona pustom brijegu ostade, svakog dana viču firme nove, u privatnom svojstvu su da bome, sistem rada zapadnije zna se, ani 10% ne plaća se, hrane nema, osigurani si, svaki život u oko su visi, často nome koje imao i radeći pošteno se kao, al se pitam ja za ljude one, što su bili baš u radu mome, otku njemu tolke pare vrate, poslije teške 4 godine radne, na robu sve slabo se viđali, pričali su da mu nešto fali, dali zdravlje, hrabrost i sloboda, tako i ja oslobodno oda, razlika je među nama stari, on sve ima, a meni sve fali, i još gore što pogađa brata, sa sve većim osubinom zlata, jer on nosi od zlata suboga, od pokile krsa 4 slova, nosim i ja samo je drveni, ratni drug je napravio meni, gdje bi otac takve su nosili, i oba dva rata preživili, a u trećem pomogo je meni, jer drveni, ali je pošten.